My country people o, how una dey? I greet una according to una time. My people o, confusion in the midst of, in the camp of the enemy of Queen Naomi. Yes o, my people, dem dey let us know that all the queens wey e be say dem get hand for the reason why e be say Queen Naomi take run leave im husband, run leave the palace, carry pikin pack comot. Say all of them, no peace for them o. According to the story, Queen Naomi fans dem, dem don dey host prayers o. Dem say dem no go gree no. Say Queen Naomi must return back to the palace, take her rightful position as the Yeye Oluwa of the Ile-Ife kingdom. Some of Ile-Ife people wey be say dem dey support Queen Naomi, dem dey root for Queen Naomi coming back to the palace, dem still dey on it. So, my people o, na prayer galore this 2024. This 2024 no go pass Queen Naomi by. She go come back to the palace, come dey marry im husband. Other Oloris dem go leave. Dem go leave. That is what all we, the fans of Queen Naomi, we dey root for. And we believe that what God cannot do does not exist o, my people. Queen Naomi is going to return to the palace. Yes. According to the story wey we hear, there's a particular woman of God wey e be say e don declare 21 days prayer and fasting for Queen Naomi, because all this whole thing wey e be say dey happen for the palace, manipulation too much, manipulation. Whether dem build palace for Lekki o, dem build for Kafanchan o, those women, dem go still be part of Ooni of Ife life. E no get as dem wan do am. Whether dem allow dem go the mansion palace, dem allow dem go to Lekki palace o, dem no allow dem go. Before you know, the Kabiyesi go still fall back to these women. So because of that, Queen Naomi fans dem, dem don undergo 21 days fasting. From this Saturday, na im the prayer dey start. Dem say dem want to start to dey pray. Say make God arise and fight for Queen Naomi, because wetin dem do Queen Naomi is not good. It's an injustice. Injustice to Queen Naomi is injustice to her fans. So right from tomorrow, fasting and prayer go start. Dem go start to dey pray to make sure say Queen Naomi and her son go back to the palace, because this whole thing wey e dey happen, Queen Naomi no get any friend. All these women wey e be say dey marry Kabiyesi, e no get anyone wey e be say dem go fit beat their chest say yes, dem love Queen Naomi. All of them, they are just pretending. Yes, na pretend dem dey pretend. So according to this prayer wey be say dem hold, wey e dey go on, dem say make God open everybody eye. Make God open their eye, see the unfriendly friend wey e be say dem dey around Queen Naomi. Even those one wey dem dey claim say dem dey show Queen Naomi support, dem don talk say a prophetess don talk say make Queen Naomi go far from all of them o. Make Queen Naomi go very, very far. Make, in fact, as e dey run, make im leg dey touch im kpako. Say e no sweet dem for mind o, say Kabiyesi dey pay am attention lately. Say all of them wey be say dem dey form say dem good, they are good with Queen Naomi. Na lie o. Make Queen Naomi no fall sheep o, make e no fall prey to the hands of all this the wife. From A to Z, from, when I say from A to Z, from wife one to wife seven, abi na six dem be. Say make Queen Naomi dey very, very, very careful. Even those one wey be say dem dey feel say they are supporting her, say e no reach their belle o. E no reach their belle. Make Queen Naomi dey very, very careful. Any woman wey be say Ooni of Ife dey marry, wey dey support am, wey dey form sisterhood, say make Queen Naomi no get anything to do with them o. Say the jealousy wey dem dey jealous Queen Naomi, e wear akpola shoe and e dey dance kelewu for social media, meaning that the envy is too much. The envy, because dem know say na Queen Naomi na im be the only queen wey be say Kabiyesi love. Na Queen Naomi na im be the only person wey e be say Kabiyesi love. The rest na just to fulfill all righteousness. The rest na just to fulfill all righteousness. So dem don warn Queen Naomi say Queen Naomi dey far from dem, no get anything to do with dem. Your place wey be say you dey stay for Akure, make e contain you and your son. All that glitters is not gold. Light and darkness has nothing in common. Make e dey very, very careful. Say God wey e be say e remove am from that palace on hot go continue to dey protect am, go continue to dey protect am. Make e no go close to any of all these women. Make e far from them. No matter the matter, no matter how dem pretend to be good to am, say dem go use those women betray am o. According to the prophecy wey be say dem see, dem say betrayal is on the way for Queen Naomi o. Make Queen Naomi dey very, very careful o. Make she dey very, very careful. All those women wey be say dem dey come close to am, mostly the one wey be say dem dey show am solidarity, dem dey show am happy, dem dey show am love, dem dey let Ooni of Ife dey do like say Ooni of Ife, dem dey support Ooni of Ife, dey do like say Ooni of Ife, make e love Queen Naomi, dem dey do. Say make e dey very, very careful, because these women, they are not smiling o. Any woman wey e be say e know say Kabiyesi marry wife, e go chook e head put, that woman no be am o, no be am o. Say all of them, all these women wey dem do end time Olori dem, make Queen Naomi dey very, very careful. So prayer is starting on Saturday o, 21 days fasting is starting for Queen Naomi and her son. After this 21 days fasting, una go begin dey hear news. Una go begin dey hear terrible news and wonders of wetin dey happen for Ile-Ife palace. Some people don dey even dey depressed already, say, hey, na wetin be all this one o? Why be say their own come be like this? Everybody dey marry Ooni of Ife. E come reach their turn, e come be like this. Queen Mariam na im dey hala. E say make dem leave am alone o. Fire dey burn am o. E no know where this fire dey come from o. E no want again o. Na im dem say, Queen Mariam, you go must confess o. You go must confess wetin you do wey make Queen Naomi pack the load, carry im children, e carry im baby, leave the palace. Before you know, because of say dem no wan make Queen Naomi come back to the palace, dem ginger Ooni of Ife make e do marriage bonanza. Kabiyesi don do marriage bonanza. Kabiyesi kpakpa, no rest of mind for am. E own be say how im go get away with all these women, make dem go their own separate way, so that im go begin dey marry Queen Naomi. Because according to report, dem say im promise Queen Naomi marriage, and im no tell Queen Naomi say im go marry other women follow am. That is why when Queen Naomi was in the palace, Queen Naomi no fit quick know say those women na Ooni of Ife concubine. She no know. She was shocked the first day wey be say dem tell her say all these women wey you dey see o, Lola o, Peju o, all of them, all of them na Kabiyesi concubine o. So na so e dey be o, na the culture be that o. Queen Naomi come dey say, ah ah, but Kabiyesi no let am know this thing. Kabiyesi no tell am say this kind thing dey happen. Why she just felt betrayed, felt so betrayed. That is why she decided to leave the palace, my people. I go dey bring una more gist as things unfold. Una have a nice day. Bye.